sayın yolcularımız, Türk Hava Yolları ile dış hat uçuşlarından gelen tüm transit yolcularımızın gümrük işlemlerini tamamlamak üzere iç hatlar terminaline gitmeleri ve bagajlarını iç hatlar terminali geliş salonundaki gümrüklü bagaj bandından almaları rica olunur. Dear passengers, all Turkish Airlines International Transit passengers are requested to proceed to the domestic terminal arrival hall to complete their customs formalities and collect their baggage from the customs band in the baggage claim area.
Cabin crew, be seated for landing.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Emniyetiniz için kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ediyor. Sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Ladies and gentlemen and dear children, we hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bins. You may use your electronic devices. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position. Thank you for flying with Turkish Airlines, a member of Star Alliance. We would like to say goodbye and hope to meet you again. Sayın yolcularımız, uçağımız henüz park yerine ulaşmamıştır. Lütfen kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı bulundurunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Teşekkür ederiz. Dear passengers, our aircraft has not reached its final parking position. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bins. Thank you. Tabii ki.
bize el yapıyor, böyle yapıyor bak abi. Bak. Gördün mü? Berlin. Gemi mi? Gemi değil. Sabahtan beri uçakta izliyoruz. Gemi diye bağırdı ya. O bir tür uzay gemisi Berlin. Bakış açısı işte. Evet, o uçak anne.